deixou na meio minha escureu Na boca boca da tra chapéu Pergunta vê se caia é meu Dangerous, dangerous This foi perigoso, I was in jail Nós querer que tá canga te molga Te desanima, man, fica seu Yeah, é kuma né pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim. Dja nhos sabe, li Anilton Levi ki sa ta fala. É um enorme prazer ter nhos di kel otu ladu ta kumpanha. Uh, hoje N ta traze nhos dos rapper ki tene trabadju pa sai. ki ta ben aborda un tema ki kontise resentimenti. Es dos artista foi inpididu di bai pa Stadus Unidu. Izatamenti, es ka dadu vistu sabendu ki es a ta baba fazeba múzika, sima es ta fla, ta baba trabadja. Mas, infilismenti, es rikuzadu vistu i, pa ken ki pensa ma kel é mutivu pa es dizisti, Nada disso, foi más un insentivu ou inspirason pa skreve un novu múzika. Ke nu tene alguns trexu ki nu ta traze nhos li, mas antis pa fla nhos ma Boy Game ki ta faze parti des dupla djuntu ku PCC tene un tema ki sai resentimenti djuntu ku Já Diva. Múzika txoma Fly. Txeka un txerinhu. Ka ten konversa pa kes fuinha ki gosta brina pa panha vou. Mi dentu tabi sintu trankadu, es fla poi móvel na ma du vou. Agora sim, falando na tema do título, PCC e Boy Game sa ta prepara um novo videoclip di um novo tema ki tudo indica ma ta aborda temática recente ki kontise kos. Es dos artista tinha show na Estados Unidos djuntu ku Bodon. Es 3 ba pidi vistu pa Estados Unidos, mas infilismenti Boy Game y PCC ka dadu vistu puzitivu pa bai pa Estados Unidos. Es fazeba un vídiu na altura ta dizabafaba y ta riklamaba disu, ka si? Y isu dja torna un tema pa múzika. Ki N ta traze nhos li gósi un trexu di mumentus ki es sta na terenu ta faze videoclip di es tema. Ten bagagem ki kel ka ta ronba Kel ki Deus da xuxu ka pode toma Fla ma nos é povu sufridu Nos rasa é nos própriu inimigu Kabu Verdi es ka tene juízu Es ka sabe ma un gajo é pai di 3 fidju Dipôs es ta fla di rasismu Es di ki é primeru trividu Es ka ta pensa nen na nos fidju Kuzê ki es ta faze pa ratxa-s no bidu Es ka ten tenpu di trabadja Si N da kasu bodi manhan mi é bandidu Nha país inda tinda sta pobri Pamodi es ka ten pulsu Si es lei é mufinu Ka meste bota Ka ta para, nem ka ta tras Ratxa strada, fumu ta vaza Enkargoi kumida na mesa Intxi saku la na dispensa Ora fomi es ka ta da-m Mesmu asin nha sonhu kre da-m Invejosus kre derruba-m Motherfuckers kre da na txon. Vida deixou na meio nha escureu Na boca boca da tra chapéu Pergunta vê se caia é meu Dangerous, dangerous This foi perigoso, I was in jail Nós querer que ta canga te molga Te desanima, man, fica seu Rapper, sta pa pecho Rico é pobre, banca N ka sabe mo ki nhos txiga di interpreta es asuntu, ka si? Si nhos atxa justu es ter kanseladu vistu pa es dos artista, tudu ta indika pa motivu ki es dos artista dja tivi pasajen pa kadeia y talves lei di Merka ta inpidi ki pesoas ku kadastru du tipu entra na ses pais. Si kalhar, kel-li é nha opinion, N ka sabe kuze ki nhos atxa. Ka se si o nau, si ovi alguns otus kuzas ki inpidi-s di viaja, nhos dexa nhos opinion na komentáriu. I apruveitándu ki dja bu sta li, N ta aprizentou novu tema di Xod Lopes, ki ta ben ku nomi di Nha Anju. Múzika ta faze parti si novu álbun ki ta ben ku nomi di Young King. Videoclip i alguns otus temas di es álbun tanbê dja sta na si kanal na YouTube. Nhos txeka un txerinhu. N ta pidi Deus ke pa abensoa-u ku tudu benson di universu Bu pai ta sta li pa ama-u ku tudu amor di universu Akredita filha, bo é nha midjor i nha maior versu. Ses pergunta é novu videoclip di rapper Batchart. Ki tanbê dja sta ta sirkula. Es tema ta ben na si resenti álbum ki ben ku nómi di Resiliente. Gósi N ta dexa nhos un txerinhu i N sabe dipôs undi ki nhos ta panha konplétu ô nau. És un falásia ilusionista Pobreza é un fator guia Ma ten otus fator na lista Ka ten dia de boi as konta na estatístika. Bon pessoal, prugrama di oji sta ta txiga fin. É un enormi prazer sabe ma nhos sta ki di otu ladu ta kunpanha. N ta konvida nhos tanbê a ba sigi-m na Instagram, kazu nhos ta interesa. Sta kuza la interesanti ki nhos pode gosta. Nhos partilha es vídeo ku otu algen, nhos txeka kual é. One love.